Ichingiana numanchu murigeria ande onse asuri konyara kwa kingo kwarigen goja aste mesete mangana magia indi tunyaka to sanga tuimanye asenchira yuboikanu ari abere ko bakawateka kurwa chingongo inyechense anamono buna abasaki baitu amagia babere ko babagotwarigeneria nabo gotoikeria ase emesa yiga nenchinyara kwa kingo kumanya asenchira yuboikanu iriane nigonkuru kwa Hesbon bosire kuyachaka amagiani gotoko yachaka koru ase ebunge area ya Nyaribari jaje kunyara kwa kigotoka county ya Kisii ekiombe kia schedule okengo nyambane nigo banyara kwa bagotara imiti au una enchira emo yukurigia bali babwate umuchando bwichinda nawe go kubasibia kubabekera amario go buna enchira emo yukinya ebirengo byobochenu ase ensemo iyo ikiombe kyo ba kwana amona bariki amanganani banyara kwa bakuburia andake uribwate umuchando uyonyara kwa bakawesokia ase ubwango erinde banyara kwa bago konywa koru ase umuchando oyo bwichinda Kali ana kukushofa inyalera. Kali ana kukushofa inyalera. La siru goma, la siru goma, la siru abana la siru. La nyamana. Nimo kamumaka. Nimo kwa nyumba. Nimo kwa mana makani kwa kuni kama. Nani na kuja. Nimo kwa raisi. Samaria tangoro Sofia Nyanumba. Sofia kwambuka Nyanumba. Mbiyamona sowoja. Mwesimi wo mbiyamona saba watumiro batu bakuchiba ariko batakonyiro monene bana bane mbali kurara. Namo kunyara kwa mo gotokonya. Omanyene none nyomba timbwati none ase bakurara insi namo kunyara kwa mo gotokonya. Iga sofa chi family twanyara kwa togotarera. Chia tuareto chichi bwato muchando yo iga wechinda echi family 15 eyebono ne ya 16 target yaito no ko make sure nga twanyara kuba tuwo etakere ward ya Nyaribari church twasiriri muchando yo iga wechinda ndige ntonda nyara ko baginko batebinkeringa yo no muchando nande no borwaire muntu tanyara ko bagagosoka tigakero montesoki erine tosirio muchando yo igato chikorenta amarwaire anda amange so emebere yaito kyagera abandi ngoncho kabare bakemetu tibasoka besoki ntundore tayare ko erinde erio mugambe nyara